Monday the 8th of July, Whatumoana, son of Māori King Tuheitia, on behalf of his father, pays his respects to rangatira o Ngāti Rereahu, Piripi Ngāwhira Te Tōpū Crown QSM. Here, he and Tainui are pōwhiried into the meeting house Te Tongānui-ā-noho by Ngāti Maniapoto.